Tau duithuak aramh khou naimei duithuak ni. Rathingkhwan samei duithuak bam visit sw ta kho. Ni. Kabam hawai katuang the. Pupouc kan ruina sa bam tuang e. Kachak pat piram. Kachak patmei duithuak e na sa bam tuang e. Mi duithuak e de, mei guayna kaina zaza kho. Chi, hei duithuak hei the. Duithuak dai si tuang de. Kachak pare na sa bammei kiu. Ramh khat ta de, gold, silver, kaniw ta ramh mak ge. Hei duithuak khou ni. Taniang ni na gay the. Chi khou ta chi taniang na mak ge di chi. Kha ni dangan dangan na nim pat pi bam the. Khatni thing. Thing kaniw tingkum pum zuan kalou tuang ni. Kum tina hei duithuak hei. Kachak kaphut patpui tuang duithuak nga kumna pupouc kan sa bam tuang chi. Hei ni. Kabam ram ga. Heikumna duithuak bammei ni khat sini restriction samei mak ge. Guang a visit sw nuh e ni kumna ramh simei, pari simei kaniw ni mak ge. Hei duithuak khou kumna masei, ganvsaekc thu visit swna bam e hei duithuak khou ni. Kumna ani sei visit swlou the hei, aram guang ram khou naimei duithuak the, Phandu, Phandu twna kau e hei duithuak zanc hei. Kai tang ra puan kagit gi tuang de. Nungai ning ta chu dri. Heikumhmei tuang duithuak hei kalap khou nai ra twna, popular sw mak ga bam tina de aniu visit swlou guay o. Hei bam khou hei. Hawai ding e. Pha zalou di hei chiak. Kumna, mei guayna visit swlou khang arau riu, mei tuang duithuak hei. Visit sw nuh makmei nai ram ding cho ni kabam gay bam sini. Heikumhmei tuang khat si mak ge. Visit sw nimei guay kumna visit swlou nuh the. Pingmei tuang, arauhmei tuang maeng ani. Ni thuak nungai. Chi. Kabam ram gay rui sa. Visit swlou gay pu.